borok bo nango. Au, borok kwrwi ang kunu dino saglak, achai phaimani ang kunu somoyo kaham kotor hajar hajar borok, khoroktham borok, 13 jon kheto o achukjak, 26 jona bokta, amtwi khaibo chwng ma phaikha, bwkha baiya, tamoni hwnmale kubui, kubui o chwng thanai, mo kubuini choba, kunu uanani kwrwi, au, chini ha, chini ha tongmani, tabukbo chini ha, khoroksa Tiprasa phano Tipra hao kwthang tongkhai, aswk jora chini ha tongnaino, norok kunu kha ta baidi. Norok chhatroni logi logi choba kotor ma khlaio. Chwng nugo, baki chhatro songothon rok aswk kotor kotor kunu political issue si kwrwi. Stipend ma barinai, hostel o fan ma rwnai, chini superintendent hamya bono ma swlainai, headmaster ma tubunai, obo sible bench kwrwi, chair kwrwi, table kwrwi, school o watwi kwlai tongo, school no repair ma khainai. Takhurok, aswk nong situng, 75, 76 o Tripura haste o puila o kokthai sai pairi chini. Book bank. Puila Tripura haste o book bank hinwi chalu khaimani 76, 77. Joto school o library o boi rwo. Boi rwkhai je kom dam simi boi rwo. Chwng Umakanto school o, hostel o, jotono saimano TSF rok, Umakanto boarding, TSF ni headquarter. Umakanto boarding TSF ni headquarter, 1970 ni simi college life porjonto 82 83 sal jora TSF sara kisu siniya. Book bank o thangmani headmaster sao sabo manai, Scheduled Caste, Scheduled Tribe, ST, SC, Sarkar bo SC, Das bo SC, hwnkhe chwng ST khai je porinai, Mononi Chakma tongo, Besertholni Chakma tongo, chini Dumasolani khoroksa Garu tongo, Sangma, bobo bondhu, thangmale char bar, panch bar wngkha. Library thangmani boi kwrwi hwmang hwmang chwngno par khai tongkha. Chwng students rok abono sojjo khai manliya. Headmaster no oro thangmani chwng kisa director office o thangnani sir hwmo se nokno permission riya hinwi sao. Abono kip kiriya. Headmaster ni bwswk power tong, sip siya. Nwng riya khai riya, chwng thanai. Chwng noi jona thangwi director office o thangwi director no saikha, book bank o tam tamo boi rw. Note khai rohorkha, jottono mano. Agini o Bangla grammar koto koto, English grammar koto koto, obo khai riya. Chikon chikon note boi simi rw hwnkhe ba chwng thangkha hwnkhe taini ni khon director phaiwi chini headmaster no swngwi, tamungwi nini oroni headmaster ko satro rok ano oro thang, nini oro to book bank o jottoni se boi kwbang Umakanto school, Umakanto Academy, Bujjong Higher Secondary School. Andolon khaiwi chwng book bank ni boi porjonto mannao. Tei kaisa hwnkhe ang school ni expel khaijaktwi khaijaktwi. Ano school ni expel khainani bachirinai wngkha Sorgiyo Biswa Debbarma. Class 11 o pori tongo thamchi kutung. TSF ni bari hwnkhe kunu kok se kwrwi. Agartala o kaisa misil. O 1977, 10 October, ain omanyo andolon. 1977, 10 tarik October, ain omanyo andolon. TUKS, TSF, TUJS, TSNB, jottono joint movement. Hwnkhe chwng Umakanto hostel ni, Umakanto hostel o 31 jon tongo. Ang aphuru hostel ni bo Prime Minister, tai phataro tongnai pori tongnai rok. Chini Sorgiyo NC Debbarma ni bwsla okra, bo bai ang classmate Subroto Debbarma. Borok phataro tongo, tiphano TSF. Bo family ni borok sikana ble. Haikhe chwng thangmani headmaster no chwngno kisa chuti ridi sir. Chwngbo swiya rwngya ba jotto Tiprasa satro tongnai rokno chwngno ekta ni pore chuti ma rwnai. Hwnkhe bo headmaster reject khai rwkha ta. He, chuti di maya. Nwng saichung thana khe thani, abo poriskar swijak. Tini TUJS ni kaisa aino moino andolon tongo, oro chwng thanai hwnwi sikhijak ta, aswk giyan kwrwi bai 11 porinai. Hwnkhe bai headmaster nukha hwnkhe, no, political party ni kunu jagao thangmaya. Deobroto Koloi song hai borok, Biswa Debbarma song hai borok, Rana Kishore Debbarma song hai borok, jotono TSF. Olo khai headmaster reject khaima se chwng kobor kwkrwk. Oro Bardhaman Thakurni borok tongo. Bhagya Debbarma, Prantosh Garo, Nidu Marak, Durga Chaudhary ni chini Birmonto Debbarma, hwnkhe ba chwng khorok bwrwi. Tai bai hino salai khe Hindi, riya khai riya, chwng tei saliya thanglai hwnwi. Aswksa ang bokhorok joliwi headmaster ni bwskango application swijwi khitari kai phio. Headmaster jolijak kha ta. Taini hwnkhe ang nungjak kha, nungjagwi motamuti school ni borok rok, mane managing committee master rok jotono saka, bono school ni expel khai mare sinai, wana kha, expel wngkhe nogo thangwi bahai khainai, bui hai gwnang bwsa bo ya ang. Wasung thai ma polika. Bastob kok kirimang kirimang TSF ni netritto rok Biswa Debbarma hai Deobroto Koloi song hai borok thangwi ani pokhe wngwi yak jur khai ma saka bo waisa bul wngkha tai bul wngliya hwnwi. Aswk khai chwng andolon khai phaio. TSF kirinani kok ya, thwinabo kirinani kok kwrwi, thwinani kiriya hwnwi langkano hai bubang sakani bakhlai khe bongla. Ang thwina kiriya hwnwi khe bubang sakani ba bakhlai ba. Hor bo kiriya, twi bo kiriya hwnwi hor jwlai jwlai mwswkma jagao kebo hor bakhlai bo thwiglak. Hisab khaiwi thwi kalai bo, bo jaga thwi kalaina nangnai. Hisab ma khainai. Tini Montrilal Kaipengno jotono muitu ma khu. Oro je kokjaknai rok, Motom Debbarma, Sumit Debbarma, Shankar Debbarma, tai kwbangma borok, chwng kichu khai maya phano bubagra kha kuar. Bongni kwpal tongwi si. Tini khoroksa borok Hiron Miya. Thuruksa phano wngthung, achaimani simi chwng bai. Mandai o khoroksa tongo wansa, bo wansa gosiya. Topon Sarkar, ang Tiprasa se hinwi sai tongo. Amtwi kisu kisu borok tongo. Chini andolon no khainai. 2019 ni 8 tarik January jodi o Hiron Miya hai borok kwrwi hinkai, kono borok gari chalogwi Agartala thana kirijak kha. Chwng aphuru Agartala o TSF ni bumung rwui kebo naharwi tongya. TSF ni neta rok bo oswikar khai manglak. 8 tarik January sudu chhatro simi andolon phaio haiya. Kwbangma party ni onchol secretary, kwbangma bwrwi bodol ni secretary rok bo andolon phaijak. Kaje TSF ni bai ang o dino bo saka takhuk kusu Upen no matha montri wngmani dino jotono buikhe porichoi rwo X X hwnwi ang Upen no sao, tam bagwi norok ano chairman simi sala, ang khai ex TSF ya diba? Ex TSF vice president hwndi aswk sarwrwk tebo bwkha torwrwkani. Norok joto bar ano chairman pogwi thangwi vice chairman, prakton vice president TSF hwnkhe takhuk ang tebo khusi wngnai. Bono sao phaidi chwng kwbangma andolon khlaiwi laibuma o chini bumung buini logwi swi mankha, tei waisa chwng chini paithak Tiprasani tabuk je chwng imang nuk tongmani, mo imangno mukthang khaimani jagao bo ang nongni logi laibuma o Da Chandrodoi wngthung. Twma kwbangma borok wngthung, nong logi chwng puila number one bumung swina muchungya phano hajar hajar lakh lakh 13 lakh ni bisingo 12 lakh o phano bumung swijak thung, abo chwng swmai tang tongo. I will be always with TSF. Aswk kok samino mo message sara rajyo o thang thung, muitu narwgwi tongdi. Joto takhuk bukhuk chwng, chwng democratic system twi chwng salsa chwng chini imang nuk tongmani abo mukthang wngnai. Hambai TSF ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, khulumkha. Sir no belai hambai, chini TTAADC ni chairman tei chini ex vice president. এরপর তৃতীয় ধাপের জলপ্রপাতে নামলাম। But TSF siring tongliya, chwng NESO bai ringjagwi chwng TSF Tripura o 2019 8 January o chwng state wide strike dakhokha. Aro kwbangma organization, kwbangma political party, kwbangma student organization chwngno support khaikha. Haiphano we are very unfortunate, sal kwthang kwthang chini peaceful protest o government of the state tei government chini je police prosason tongnai rok chini supporter ni saka o open fire khaimani. Boni bagwi chwng TSF a salno kosom sal hai khe black day hwnwi chwng amono bisi brwngno chwng taksa jora observe khai phai tongo. Chwng TSF a black day no chwng palaiya phano tongma khamung. Hai phano chwng pokna muchukya. Chini students rok, chini borok rok satokjakmani, chini je movement, boni bagwi chwng omono black day ni through de chwng message pass khaiya muchugo. Nirok bo ta pokdi. Students rok specially, as a student leader, ang nirokno koinai, nirok ta pokdi omono. Boni bagwi chwng agok thanglainai, omono ang koinai, chini je purpose black day ni. Tabok ang jora yapharnai, chini chief advisor, Mister Biswa Kumar Debbarma no, boni jora no naphaikani bagwi. Tini TSF bai ringjak Black Day observation o Dosram Chokmuni hai khe ba chini rajani mangthong gana o chwng kuthum laijak. Ang jotono yang bwskang achukjak chini ex TSF tei chini present TSF tei chini pori tongnai joto adongrokno chobani chibai kha duphanini tinini o salo ang norokno yapharo. Tini actually o jaga ang hambai rok aswk rwna muchungya. Tamni hwnkha khe ang sana muchungo, tinini o Black Day, tini TSF ni Black Day ya, sara Tripura ni Tiprasa rokni Black Day. Chwng obo TSF ni Black Day hinwi simi nahari tongkhai glak, chini bobisot ondhokar. Chwng bo jaga thangwi sogwinai. Sana muchungo, tini muitu mano, chini netrite, chwng jotono tongo, oro bwskang achukjak rok bo haino, chini bwskango kunu chwngno warning khaiya, kunu saklai mung saklai yawino, chwngno guli khaio direct, mokol baji tongo. Aborokno muitu mankha khe bwkhao mukti kwlai phaio. Tini baksa netarok khakla bui sao. Sixth Schedule area o CAA chalu wngliya hinwi khakla bui sao. Sabni taratwi o TSF ni taratwi no khakla bui sai tongmano tini leader rok. Aya khe hari sai tongo TSF ni bagwi hamya. Kha dukhu nangwi phaio. A jora rigi phaiya, amtwi netarok bo tongo, amtwi rokno chwng chini to khlai tongo, sini tongo. Dophani bagwi samung tangya rokno. Takhurok, chini fix ma khlainai, bo bahai organization no chubanai, bo bahai organization ni logi tongnai, amtwi fix ma khlainai, chwng choice ma khlainai. Takhurok, chwng 5 bosor, 4 bosor wngkhe je pogwi thango, dukhu manmani rokno. Tini kisa borok komwi thangkha. Bwskang salo wngkha tei teibo komwi thango nai. Amtwiya ang sana musugo sara Tripura gwnangwi palainai chini central committee bo kwrwngsa jaga khe palaiwi Tripura no waisa no tira khlai rwnani bagwi swmai ma tanglainai takhurok. Tabukbo thwina kiri tongo ang kakai. Chwng bahai khe dophani bagwi samung tangnai. Siklarok. Kokno muitu narwkna nangani. Tini ani takhuk guli nangjagwi bwkhao dukhu manwi tongo, sori kosto wngwi tongo. Borokni no kisa uansugwi naila. Nwng 1 minute siring siring khe tongwi uansugwi naidi. Nwng nini sakno khiklai naidi. Nini takhukno khiklai naidi. Bahai ma tong. Abono ki chwng pogwi thangnai? Ang aswk kok saliya, ang bathang kaino sanani bagwi chaitongnai. Ang samani yagulo teibo okrarok a salo tini hai o salo tongnairok tongo, boni khuktibo chwng teibo kaham kaham kok khnanai. Ang sana muchungo oro phaika thangka. Amtwiya. Khajani takhuk tei bukhurok. Tini ni o salno chwng pokya. Oi, chwng TSF rok aphuru uansukha. Obo chini calendar program khlai tlang sinai hinwi no tabuk khaijagwi phai tongo. Abo haino ang aswk kok saino TSF ni choba teibo loktu, TSF long live, jotono no hambai. Belai hambai chini ex president tei tabukni chini chief advisor no belai hambai ma yapharo. Phaidi tabuk ang jora yapharnai chini vice president Mister John. Bono ang lamsogo, boni jora no naphainani bagwi. Jora belai kom, aswk jora nagla. Swkang puila joto okra chakra phaijak, joto leaders rokno khulumung yapharo, TSF ni wngwi. Tini o jorao amo hai kheno bongni bumung naiya hwnkha khe, o Black Day o bo khom khom ma tonglak. Aphuruni General Secretary chini borom gwnang Sunil Debbarma, aphuruni President borom gwnang Biswajit Koloi, amo hai khe chini borom gwnang Anthony Debbarma, human rights activist, tai chini borom gwnang Manob Debbarma song, tai joto leader tongbaio. Hwnphano borokni bumung manna mani karon hinkhe tai chini thajing kok sathanai borom gwnang Bisu Debbarma, tai chini Daupen. Bongni bumung nai khe tamni bagwi bongni leadership o NESO 11 hours CAB ni bagwi andolon khaikha. Declare khaikha all North East o khlainani bagwi. Aphuru borokni initiative bai TSF bwskango forefront o phainai Madhav Bari o National Highway kasukha. Tini chwng tam bai Black Day palai. Sudu abo TSF forefront o himwi Tiprasarokno protection rwnani bagwi je chini rights no twinai, aboni bagwi TSF andolon ma khlaimani. Tini TSF o khaiyawi tongmankha mo bui hai, niji sak sakni bagwi uansukha khe. Tamni bagwi student organization TSF wngwi nai ma andolon ma khaikha chwng saimano. O je bill twi tongmani borok belai khe hamya, aboni bagwino TSF rok a jorani leadership joto TSF tongnai rok bwskang ma abukha. Chwng o hano protect khlaina nangnai. O bill belai hamya. 2014 ni 14 jora je borok phaijak phatar hani borokno oro illegal babe phainai rokno citizenship rwnani. Amo chini bai kaham da? Amo chini bai hamyani bagwino andolon khlaimani. Chwng nukha or guli kokmani police personnel, state ni government ni police personnel, bongni machineries rokno use khai tam khlaikha, kharap ni guli pari rwkha. Chwng nugo oro Bubagrani murti je kaijak do MBB club bai, oro yago guli kokjak. O murti tamo khlai? Chini Bubagra Bir Bikram no borok guli kok langkha. Amo respect ni kok simiya. Aboni bisingtwi chwng tam message nuk hwnkha khe clear wngkha. State government chwngno protect khaina tongma jagao chini Maharaja no se kogo tai oro 13 din khai tongma jagao bui kwlang baikha. Khaklabo guli kokkha. Tar mane no je height of hatredness. Naslimung phunukmani bwswk sijakha. Amoni message no se nukha. Amo mane joli phunukmani. State government protect khlaina tongmani se. State government ni jara police tongnai rok, oro police personnel tongnai rok joto protect khlaina nangmani. Protection riya borok. Abar kogo chwng terrorist da, chwng terrorist ya. Chwngno makhe guli kogo. Amo saimani nangnai police personnel rokbo. O CAB ni against andolon khaimani, tabuk je CAA wng thangmani, abo khe chini bagwi simi da? Ta wansukdi, joto oro tongnai, oino bosongni borok wanjwirokni bagwi bo hamya. Chwng simi effect wng glak. Borok bo effect wngnai. Songkha bangwi thangnai. Chwng nukha o andolonni bwthai bo nukha chwng. Tam nukha? Sixth Schedule area o tophano chwng batil khlai mankha, CAA apply wngliya. Tobo tabuk sana naimani khe omo se. State o, Tripura state o implement khairwi bo. Boroni citizen wng thanai. Thino TTAADC area phaimaya phano. Bo state ni, o state ni bo citizen wng thangnai, document rwi nai. Haini bagwi chwng o Black Day no bo je nukmani, chwng kokjamani, o salo chwng jibono pokya. Chwng muitu khlai ma tlangnai chini bwskang phainai rokno, tamni bagwi hwnkha khe o sal wngkha kosom sal joto Tiprasa rokni bagwi. TSF lead khai tlangkha andolono, kintu o sal wngkha kosom sal joto Tiprasani bagwi. Chwngno khaklapni guli kokha student movement no. Tini nwng BJP khai hwnwi nwng basinai, nwng CPM khai hwnwi basinai. O ek ni twi nai. Nwng Congress khaio, nwng hai khaio, oboni party khaio hwnwi nwng khe ba basino ba. Nwng khe protect da khlaijakno. O ain to nini CPM ni bagwi bo, BJP ni bagwi bo. Omo khe joto borokni bagwi. Kintu o ain hamya. O ain joto borokni bagwi se, abo kuno party ni bagwi simiya. Haini bagwi o protect khaina bagwi se TSF andolon khaio. Tini kebo basiya, nwng CPM phano khaidi, BJP phano khaidi basiya. Nwng jesa party phano khaidi toni basiya. Haini bagwi o met omo rokno chwng party angle twi nasinani kok ya. Omo Tiprasani choba hinwi se nasikna nango. Omo kuno party ni angle kwrwi. O andolon khe Tiprasani andolon, Tiprasani choba. O hano protect khaina bagwi. Haini bai joto takhuk bukhuk tongnai, nai tongnai rokno bo chwng taibo bwskang ma wngnai, bwskang sal rogo. Je jaga tongwi bo Black Day palai di, phai mankha phai kuthum phai di. Karon o bo wngkha kuno particular party ni Black Day buya, o Black Day Tiprasani Black Day, TSF bwskango twinai himwi TSF lead khai tongo aswk si. Aswk kok saliya, aswk kok saino ang o jora haino hai tinini twiphangno yapharo. Belai hambai, chini Vice President no. Phaidi, chwng agugwi thanglaiyano. Tabok ang jora yapharnai, chini ex-president tei former TW minister, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no bwskango phai kok narwkna bagwi. Clear khe. Ang to mano nok sana jan, ang chesta man. Puilano tini chini oro kuthumjak chini takhuk bukhurokno ang hambai ma rwnai. Chwng borok kisa wng mano, phiya ba je oro phainai rok kubui kubui no ha dophano hamjaknai rok. Chini kwbangma neta phaikha, ang khoroksano bumung khuliya, joto chini okra rok tongo oro, ani sak chalai, ani sak baksa, jotono hambai yapharo. Tei chwng sai mano tini Black Day, tamo chwng palai, obono chwng jotono sai mano. Puila hambai rwnai chini tabuk TSF ni existing chini president, GS tei borok executive committee tei joto chini phaima da phainai no bisi kwtal ni bagwi hambai ma rwo. Ang puila nakar sannai, tamni hinkhe ang montri ni tongma jorao ani Tiprasa kokjago. Onek bora ano phone khaikha, kintu ang phone jawab rwmaya. Tamni hinkhe borok chwng thaisa phano singya, singnani borok proyojon nangjakya. Ang tribal welfare minister, forest minister, kintu borok chwng thaisa phano singya. Oboni bagwi ang bwkha belai dukhu nangjak. Ang tini no ang thangnai kha hospital o, logo logo thangkha ang, oro ang phaikha. Amne ang bar bar sao, nwng montri wng phano, even mukhyamantri wng phano nwng nini ichha ni samung khlai maya. Obo kubui Tipra haste o chwng kuno justice maya, social justice chwng maya. Abo sotto. Ani kwbangma borok rok nijini hago tongwi hani malik wngmaya. Ang bar bar ma sao, 60%, 70% poribar tabuk phano nijini jagani bumung kwrwi. Chwng khasa tongo. Chwng tamo mankha, nini nok thaisi nini bumung kwrwi. Nwng unnoti bai phaida. Chini Kokborok 50 phone thangkha chwng ma saya. Nwng manjakha haide chwngno. Kwbangma maithok injustice. Oro Robi Liton kuni bichar mankha. Kutnabari sokjakmani chwng mankha. Kwbangma chini borok butharjakkha. Kun justice kwrwi. Obono sabo kok sanai? BJP kok sanai? CPM kok sanai? Congress kok sanai? Ta montri rok kok sanai je montri rok saya. O sob kichu ni bhul. Soitto kokno saraya chwng. Kubuino kok saraya. Chwng belai kheno paijakani kwlai. MLA mankheno paijago chwng. Montri mankheno paijago chwng. O block chairman, hoboni chairman, kaisa quarter mankha, pawi thangkha. Boni bagwi takhuk bukhuk ang agebo sao, ang montri tongbo sao, ang khusi ya, ang santusto ya. Ang kunu khaina kwrwi. Chwng salai kor kokjak phro. Ang Ratan Nath no sakha. Bo ang je kulu swi ang no sakha. Tang tong thaisa no kok singya. Borok ke sio kintu. Masa Tiprasa neta, montri, kuno swngjak ya, kuno khobor maya, tabu maya no. Tabu maya borok. Hai nam mantro montri, nam mantro chairman. Ang 4.5 bosor tongkha montri bo ang sai mano. Tophan chini borok khusi. Boni bagwi tini borok kom ba. Tabok phan chini jatino hamjaknai kwrwi. Hano hamjaknai kwrwi. Ang tini kok ma saka tini okra rokno. Tamo TSF rok bwswk kosto mai tongna. Na rang puja kwrwi. Pot khoros kwrwi. Khai tonglai jabla. Ekmatro jatino hamjakna bagwi, dophano hamjakna bagwi. Ono party khlai di, no pot khoros mannai, rang mannai. Jokhon ang TSF president tongphro, obo itihas ma sanai. Ang jokhon TSF president tongphro, chini Jitan Chowdhury montri, ano bar bar saka mandar phaide. Nwng aro kunu maya ang sai mano. TSF kunu maya, no kosto khe ma tongo, chakri maya, rang maya, nwng tam hai khai tong. Nwng phai NGO khai phaidi hano sao bo. Nwng TSF yakai phaide, nwng NGO khulok di, ano rang je nangmo rinai. Bo aphro montri tong bo sago, ani TSF rokno hwnkhe, mase mase beton ma rwo hi sago bo. Nok bara ma rwo, beton ma rwo, tophano si TSU khainai kwrwi. TSF hwnkhe kunu rang maya, bekar. Tophano TSF aro dol dol wngwi tongo. Bo bono bana jago. Ano khud sajak Jitan Chowdhury, ang bun khai ma sao. Ekdino bo phaikha tini TSF meeting o. Abo kaisa itihas. CPM neta TSF ni freshers meet o bo outla bo phai attend khai phaikha town hall o. Bono puila CPM neta oro phai bo kok saphaikha. Jokhon ang TSF tongphuru. Aboni bang belai hambai ma rwo tini. Ani TSF no belai hambai ma rwo. Ang agi bo kok saka. Ang jokhon IPFT tongphuru, ang tabo kok masa bwkhani kok masa nai. Atisa khai ang mana khaikha. Ang bar bar saka, atisa ta khai de, ta khai de. Patal Kanya khai aphuru. Ang sajak. Ani party bo sajak ang. Ang le muchuk ya. Atisa khaina ang muchuk ya. Ang bwkha bai sajak. Meeting o saka ang. Tamoni atisa, atisa khaina ba TSF tongla. Chwng tongma si kisi sasa. Chwng hai nai ha divide nai ha da. Do oino khai mano. Politics khai mano kintu student. Tang chwng borok thwngna ba, tangno bagna ba. Takhuk bukhukrok. Jora tongkho. Chwng kwthang tongkho. Chwng mar lainai da waisa kaham khlaiwi. TSF rok sai thangkha. Borok khel khai tong tabok. Tak social media ni jug. Bo neta kaham, bo neta bo, borok jasai khai tongo. Ani kwbangma intellectual tongo Tripura rajyo bo. Agini hai English chwng bahaino. Kwbangma chini ukil tongo, lawyer tongo chini. Kotor kotor officer tongo, doctor, engineer tongo. Kwbangma lekha kwrwng tongo. We are sufficient manpower in Tripura. We are sufficient. Chwng fight khai mano. Tama khe chwng bwkha kwrak wng nangnai. Kubui bai sangma tangnai, sotoi bai sangma khlainai. Ang kha ko chwng joy wngnai. Chini TSF teibo raknai. Je mansa chwng chubanai. Boni bagwi ang tini omono sao. Ang puila phai kheno ma saka, tamse borok kom chwng oro. Boni takhuk bukhukrok ang kok salia tini okra tongkho borok kwbang kok sanai. Ani jora kom ang tei Omorpur thangna nango. Ani bang puila se nakar sano. Tei puila o nakar sano. Oro ang kokjak phuru ang nugwi tongo. Moglai nugo ang office nai tongo. Ang muktwi phaio. Chwngbo TSF khai phaijak. Chwngbo kokjak kha waini waitham. Ang onek bujakha TSF khai phuru. Ang swprakjakha out lago. Bokhorok phati bujakha, khitlang kukha, ang bujakha TSF khai phuru. Ang muitu mano. Boni takhuk bukhukrok, norok ta uanadi. Chwng borok kom wng mano, kintu kubui kaham khe kisa no wngo hai se. Hamyano bisi kwbang. Amoni bagwi ang chwng kok kachinai, haino hai ang surinai, o tini bisi kwtalo chwng teibo kaham khlai chini dophani bagwi, hani bagwi chwng samung tanglainai. O kok saino, o asanai rokno ang jotono hai hai hambai tei khulumbai kha. Belai hambai chini sir no. Chini loge tei khoroksa guest phai sokphaijak, borom gwnang Tony Debbarma. West Zonal Chairman. Ang bono koinai kisa bachagwi boni sinimung rwani bagwi. Belai hambai. Chini speaker rok sasai thang tongo, belai borok kom. Ang le borok kom wngjakya. Chwng kwnwi kwthang phano khainai nangkha hwnkhe. Kha ta thwi di. Chwng tongo. Tabok ang jora yapharnai. Chini tini khe TSF ni ex president GS mang tini program ang belai tongthogo. Tabok ang jora yapharnai chini ex president and ex EM borom gwnang Ramini Debbarma, bono jora yapharo, boni jorano nagani bagwi. Jotono hambai maro. Ang kwbang kok saglak. Swkang puilano tini oro chini Dosram Chomoni o. Omo thangnai 2019, 8 tarik January. Adino Central Government CAB o bill tisamani, tisai pass khaimani salno twinwi protest khaimani. NESO bai ringjak oro chwng TSF. Adino police rok bai guli khlaijakha chini TSF rokni, innocent TSF ni upor. Abono rwgwino tini mo kaisa kha kosom ni kaisa sal. Swkang puilano ang kok sana swkang, bishes khe tini TSF president, General Secretary, tai all the office bearers of the Central Committee, as well as chini bibagiyo committee ni office bearers rok, norokno hambai maro. Tamni bagwi himale, ang saimano niji kwbangma ang TSF bai 24 bosor moto ang without any break, full stop khlaina ang continue prai 78 ni chwraini simi no ang TSF bai manjak phaimani ang sio. TSF khlaina belai kosto, rang puisa kwrwi chini kaisa ex minister sai kwlangkha. Boni bagwi borokno kosto khe khlai tongmani bagwi belai khe hambai maro. Tai oro bishes khe tinini o kha kosomni salo oro manjakha chini TTAADC ni chairman, chini TSF ni vice president kwcham, chini Dakoto Jagadish Debbarma, oro manjakha chini founder member chini Takhuk okra Chandradhar Rupini, oro manjakha chini ex MLA kwcham General Secretary Rajeshwar Debbarma, oro manjakha chini ex president chini Manav Debbarma, tei NESO ni vice chairperson chini Upendra Debbarma, tei kwbangma chini central ni leaders rok no ang paiphlaiya hamjakmani tei chibai yapharo. Oro tini chini kha kosomni salo phainai jotto ani khachuksa student tei oro gana gini takhuk bukhurokno TSF ni wngwi nai chobani chibai tei hambai ma yapharo. 8 tarik 2019 a din ang kwrwi. Aphuru ang Tripura o ni baire ang Calcutta ni PTA Tripura Bhavan-o. Ani dada kwcharni bwslani brain operation tei ang aphuru prai 2-3 bosor bai laiswi ma tongmani. A jora ang oroni ghotona tei chini resident commissioner khe chini Dosrot Debbarma. Boni room o tei ang TV nai khulugwi nai ma tongkha accident, retail accident. Belai belai khe kha dukhu nangkha. A dino borok TSF rok NESO ni dake oro je andolon khaimani, oro kuno mote guli khaini moto kuno oro poribesh sristi wngya. Tamni bagwi guli khaikha? Borok naiya oroni Tripura government. Borok Borokni borokno ta dathok hwnwi borok direct se busio. Aboni bagwi o CAA ni biruddhe keno phano andolon khlaiya, aboni motive se nukjago takhurok bukhurok. Soi jono chini borokni por o Nitai to chakri mani thangkha. Ang bai agi ani logini him tongmai mani ang khnakha. Soi jon upor guli nangkha. Kwbangma chini takhuk bukhurok dukhu mankha. Tani bagwi oro sorkar tongo. IPFT bai nini oro BJP sorkar. Jot. Boni pore bo ani borokni upor je guli. Ang tini sene mano so chini khogwi nai. Bamfront bo je 25 bosor, 35 bosor prosason phano chini borokni upor direct andolon shoot khaimani kuno itihas kwrwi kho. Tani bagwi abo simiya. Aro ani rajani stage o. Oro pojo gulli khaikha hwnwi chwng sai mano. Tani bagwi ani hao ani odhikar tongo. Bharatiyo Songbidhan mote 12 ni simi 35 Bharatiyo fundamental right o, right to freedom, right to equality, right to against exploitation. Soita nini moulik odhikar tongo. Ani borok oro andolon khaimani por, ganatantrik bhabe andolon khaimani por, ani police personnel rok, baikyani TSF ni kormi ni poro guli khaimani. Belai wanama singsa takhuk bukhurok. Sudu Attari ni simiya. Ang jokhon TSF ni president tongphuru, Tripura rajyo kwbangma ghotna wngkha. 1995 salo. Oro nini tamo hwnba, oro Rajkantai para. Agartala sabde mukhyamantri tongo. Dal sab chini extremist rok hakno akromon khlai kana. Ang bono remain hisabe ani raja amani te para Rajkantai no kogoi guli kokha, musuk kokha, bwrwi rok rape khlaikha, mal lut khlaikha, sokjakha. Khoroksa police je involve khlainai, ang joto TSR police rokno ang kuno blame khlaina je ya korta jodi khoroksa to punishment rijakha. Rijakha. Rijakya. 1996 salo Rajkantai Kutnala parani ghotna. Jedino Pakistan bai Australia cricket final khela sara prithibini bororok tongthogwi TV bwkhak naisik tongmani jorao. Ani Kutnala parani bororok 100 poribar moto khogwi thapla chari rijakha. Belai khe dukho nango. Aboni protibade ang tini sanano muchungo protibad khaikha ani takhuk oro Upen Debbarma sakhi tongo. Boni biruddhe se ulta case phaio. Kwbangma case ba borok gaima khaijak. Othocho ajoro je involve tongnai TSR jogon phangka police borok khoroksa phano punishment rijakya. Tani bagwi 1997 salo Dakhumbarir ghotna, aro bai ekai extremist post khai TSR jogon phano kokho. Ang tini belai khe dukho nango. Class 9 pornai Dream Tiusoi. Bo school thangwi phaimani boni saklamo nini SKD bullet bai khe bono kok boni yorwi nai sara Borobari thwi thop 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 phainai boni saklam tei thwiyo yorwi nai borokni himrika. Protibad. Chwng TSF protibad khlaiya. Ha? Aro je involve khlainai rok tini swk jora kuno punishment rijakha. Rijak da kuno bokhorok. Wasana bisala tai khasana. Oro nini tanhoi mano. Ayang salaimani ko ashram. Ongsa Ruajapara, Salema bai prai ni 26 kilometer, a jorao ang TSF ni president tongo, Rajesh Debbarma, vice president, chini Mebar Jamatia general secretary wngkhana. Aro, Dangsa Tripura, Nitai Tripura no kogwi butharkha TSR o. Ang nijeno Chandan Potrika, Tripura Darpan jokhon focus wngkha ajora ang, ajora sini Subhasis Chandra Patra tongo. Oro Banotori sing High Court o sing case file khaikha, court o case file khaikha. Ang nijini wngwino rwkha. BR Deb Commission gothon wngkha Kailasahar o. Abro BR Deb Commission just case khaimani pore interim compensation markha. Takhoro bukhoro. Borok ajora nitirai dongso Tiprasa bo prai ra ayang ni rashtra hor nakhai tongo Asarpuna Rajapara. Chwng thik mote sudu bono compensation rwi simi chwng bono abo pari rw. Kono punishment rwjakya. Kwbangma goto Toksapara, Totholibari, kwbangma ani go oro Champanagar sokchajakmani, ni Moharani, Udaipur mani sokchajakmani, oro nini Boido Kwpra sokchajakmani, oro nini tamni chini oro khoroknwi Robi Beliton punishment rwjakkha. Kwbangma buri buri gotna wngwi tongo takhur bukhur. Kaisa phano punishment rwjakya. Tamni bagwi prosason chini yago kwrwi kha takhur bukhur. Oro chwng salaio o ha chini hwnwi nai. O ha chini oro raja tongmani. Hai riba chwng raja, raja jokhon tongmani chini yago jotono prosason tongmani. Ha? Chwng saimale. Oro raja tongmani. 184 king, 184 king was ruled here in Tripura. Abo kunu ni kle. O raja ni bongso rok tini sak nangjakya. Boni bagwi ang kwbang kok sana thangya, kwbangma kok sajana tong takhorok bukhorok. Oro sudu omo siniya, kogwi bwtharjakma siniya, oro chini se amendment je bill khai tongjakha, abo chini bagwi belai khe abo dongsono yago chwng thanai, boni bagwi abono twibo chwng oro kha kosom ma tini ma khlailaio. Ang tini sana muchungo. Tini tamni bagwi borok kom wngna nang. Ar tini tangwi Madhab Bari simi simi amano tei protibad khaina nang. Sara Tipra gwnangwi chwng chwng. O salono chwng omo hamya sal. Kha kosom sal hai palani nango. Oro o dini Citizenship Amendment Bill. Je aphuru protap khaijak amo sini oro Madhab Bari ni bagwi sini diba. Sara Tripura sini bororokni 12 lokho borokni bagwi se abo bipod. Ang kwbangma sanani muchungni takhurok bukhurok. Ang tini sanai. TSF ni je director samung tangnai rokno ang belai khe appreciate ma khaio. Borok kosto khainai. Buma buphani yak yakni yak yak sipaini porinai borok dik rinawi tang dophani bagwi samung tang tongo. Boni bagwi ang borokno hambai. TSF ni kormi rokno hambai maro. Ang kha chongnai phaini salogo borok teibo chini borokno mobilize khlainai, school o mobilize khlainai, chini borokno, chini dophani andolono teibo saktar rwi andolon jordar khai manano. O kha, o ani asa narwi no ani kok Bharati samani oro mwthakha, hambai khulumkha, chini TSF ni ailok tong, chini borok dophani ailok tong, hambai khulumkha. Belai hambai chini sir no. Chwng ang kisa jora nangano, chwng pogwi maya a dino je guli nangnai rok. Ang personally call khaikha borokno, tei chini thwi thangnaini nukhung Mantrilal Kaipeng, ang borokni family no bo ang call up khaikha. Muitu mankha khe belai dukho nango. Tini borokno ringjak, boni bagwi nirok tomungno sokphaijak hwnkhe bwskango phaigani bagwi ang nirokno koio. Sokphaijak de. Chini Mantrilal Kaipeng, late Mantrilal Kaipeng ni family sokphaijak de. Okay, kwrwinya. Je seven injury wngnai, Sumit, eight, Sumit, Pohor, Motom, Rabi, Shankar, Noni, Lalit, Hiren Mia, Somen, tude tong? Kebo kwrwi de? Family ni borok phano tude tong? Na boni friends baya kiching? Okay, borok phaimaliya na. Chwng borokno momento kisisa borom rogani hinwi chwng ready khaijak tongmani. Haiphano borok kwrwiba phaidi, chwng agogwi thanglaiya na. Tabok ang jora yapharnai. Chini founding members TSF tei ex EM borom gwnang Chandrodaya Rupini no. Ang bono koinai, bwskango phai boni jora no naphaigani bagwi. Jotono sai kaham. Tini nangkukmani sal, kosom sal ba Black Day, o TSF bai kobokjak. Taklai 5 years palaijagwi tongo. Khub sombhoboto organize thik moto wngliya na, ekdom kom to ya, solid rok wngo. Chwng tini swmai ma tangnai, bwskangni next year o tini borok ni sai char double, panch double khai chwng oro Black Day palaina bagwi nai kisa swmai tangdi hinwi ang kobokjago. Anyway, tabuk present TSF ni president Takhuk Samrat, GS, kana balojak Hakulu. Tai onanno TSF ni tabuk ni je leaders rok, tai oro TSF ni kwbangma kwbangma oro leaders, keu president, keu GS, keu vice president. Er moddhe position o tabuk chini Tipra Motha bai songjak TTAADC ni borom gwnang chairman Takhuk Motom Jagadish Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma, aro ex MLA plus GS Takhuk Rajeshwar, President kwcham tai sing sai thangkha Takhuk Romoni ani kamini. Ar jotono je kwcham joto bung saliya, somoi ang naiya. Ei joto jara ex TSF jotono ani pokho hoite tin bisi, Ingreji bisi kwtalni hamjakma chibai yapharwi barasa khe kok sao. Aro kaisa sana muchungo obono TSF 1968 o ani nok gana no hwnwi mano, Kalabagan, Gurucharan Thakur Para, JB School, now High School. Abo kami hwnkhe Rabicharan Thakur Para, kisa ma sao, itihas ekdom 1 minute. Ani nok khe Biswamoni Para, about 2.5 kilometer ani nok bai. A somoi ang maybe class 8. Tabuk TSF ni any program jodi ang ringjak kha hwnkhe, invitation mankhe, ang ekta phano ang yakaya. Karon ang ancholik dol khai phano TSF hoite ang ancholik dol daibar wngo. Ebong that time, tao jemon thansa bubagra thansa, a somoyo TSF kormochari TUKS oro TUKS ni neta rok tongo. Erpore nini TUJS, Tripura Ujati Jubo Somiti, taoni TWF, that time Tripura Sundari Nari Bahini, ekakar khe program khaio. Ebong a somoi ang TSF tongma somoio TUJS leader rok phaiya, chwngno TUJS wngnai TSF ni tei bason markha. Agini itihas kisa mas. Kaje a itihas pokya, amo ang TSF pokmaya. Jokhon student rok bai malai khe, ang nijino student mone khai tabuk phano. Ani umor to onek khano idea khai khna. Ebong ang asa khainai, tai 15-20 bosor TSF bai ang tongnai. A prosonge ani onek TSF fan CM chakha ADC ni. Borok sorgo bo thangkha, bumung ma sanai. ani bondhu Amiyo Debbarma, bondhu Debrata Koloi, borok sorgo thanglaikha. Tamo kisa ma samale, oro chengna agi chini BK Uncle sir, President Tipra Motha, bini logi phaijak Kusum Rangkhal, norok oneke bumung khna khna, bo body builders, Tripura rajyoni champion, Tripura Kumar, Tripura Sri hai khe manjak. Bo sastro sombonde salai di salai sajak kha. Sir, nwng tabo yang hai ni tongkho. Hingke abo ma sao tini ang, Desh seba, jati seba, Tiprasa seba khaina hingke susto bo ma tongnai. Khe susto tongna bagwi nai bisi a dino 30-35 minute yoga ma khainai, ason ma khainai. Hingke se nwng kaham khainai, desh seba, jati seba, Tiprasani seba khaimannai. Ang bagwi ang ready norokno phwrwngna bagwi nai. Jai hok, adike thangli ang. Khe chwng o buini bwsa bai satok jakmang, satok jakmang, tini aswk aswk paikha. Tini ang se agi salangkha leader rok. Ei TSF ba anchalik dol ni bagwi o ADC bo wngjak, TTADC. O TSF ni bagwi CAA ADC o karjokori wngya. Obo TSF ni andolon ni phosol obo chwng. Kajei otito khai phaikha, tao khai tongo. Ao, puro boktor saka, jara TSF khainai rok rang puisa sot choliya, onek kosto khai ma tongo. Age chwng haini kosto khai ma tongo. Tobo aswk khainai chini borokno Tiprasano hamjakmani obono phosol. Ebong ek somoyo TSF onek neta kaham kaham president, president ya phano onek neta kaham tongo, thwibaijakha. Ebong onek kotor kotor officer wngbaikha, engineer, doctor, kebo kheba joint director education, omo hai chabaikha, abo TSF ni phosol. Anyway, bwskang bosoro kaham khe palaina bagwi nai, ready tongwi nai, koino ani barasa kok ses khaio, jotono hambai, TSF long live, Black Day, kalai kheno hamya. Thank you, khulumbaikha. Belai hambai, sir no. Phaidi, tabuk ang jora yapharnai chini ex TSF borom gwnang Sanjit Debbarma, bo bwskango phai boni kokno narwknani bagwi. Hambai, khulumkha jotono. Tini o kosom sal, orthat Black Day o phai manjak phainai joto leaders, TSF ni kormokorta, tai jara sodosyo sodosya, MBB club ni kormokorta tei members, o amchaini joto takhuk bukhuk songno chobani khulumai yapharwi kokthai duichu sawan. Jora khub kom, ani kaham kaham bokta, borok teibo kaham kok sai khwna riwano. O Black Day no twi ang 2-3 minute bara nahar glak. Kok wngkha ektano kok sanai ang ta tini o Black Day ni dino. Chwng kintu thansa, tabukbo o awaj thansa hini, o thansa no tubunai kintu TSF no puila. Obo kintu ghotona. Chwng jokhon executive body committee gothon khaio, joto community ni borok aro khopjakna bagwi chini uansukmung aphuru ni simi no tongo. Ani jara seniors wngthung, er poroborti jara leaders, borok jotono kintu bo uansuk.